إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah Rabbul Alamin, li dir, fer lerapel, kar lerapel, li profit bann ki ena iman. Nou pe viv dan enn peryod kot nou finn bien afekte par Covid. Malgre ki nou finn afekte par Covid e nou kone ki solision la, li trouv dan lame Allah, olie ki bann dimoun an zeneral e an partikilie bann mizilman, zot retourn ver Allah Subhanahu wa Ta'ala pli bien, ena boukou dimoun finn pran Covid kom enn pretex pou ki zot pli abstenir depi sa gran ibadat ki apel namaz. Bann frer e ser, namaz dan lavi enn mizilman, li sitan inportan ki Allah Rabbul Alamin finn swazir pou donn samem kom kado nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan sa gran evennman ki apel Mi'raj. Enn lalwa ki Allah Rabbul Alamin finn donn sa lor lesiel. Leres tou bann lalwa finn vinn lor later pou montre ou ki kantite Allah Rabbul Alamin li donn sa ibadat la so valer. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsider li kom le deziem pilie de Lislam. Kan nou koz pilie, nou pe koz bann kiksoz pli inportan dan Lislam. Pou nou pli konpran, dan enn batiman, ena bann kolonn. Mazinn kouma enn batiman pou tini si nou finn kraz enn kolonn ladan. Alor, koumsamem, ki kalite Lislam nou pe pratike si bann kolonn ki tini nou Lislam mem pa bon? Alor, inshallah, nou pou fer enn ti rapel lor gravite kit salat, afin ki sa vinn enn rapel profitab pou nou tou, pou ki nou mintenir lor sa gran ibadat ki apel salat, e ki zame nou kit sa gran ibadat la pou ninport ki rezon. Ofe, enn dimoun si li reflesi, pena mem okenn dibien, okenn prosperite, ki li swa dan dounia oubien dan axirat pou selwi ki napa fer salat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir: "ولا تترك صلاة مكتوبة متعمدا." Napa kit okenn namaz ki faraz par espre. "فمن تركها متعمدا," selwi ki kit enn salat par espre, "فقد برئت منه الذمة," alor pou nepli ena responsabilite Allah lor li. Allah nepli pran li kont, nepli pran so responsabilite. Ki dibien ena dan enn dimoun ki pe viv lor later Allah e ki li pa lor responsabilite Allah Subhanahu wa Ta'ala? Le tabi'i Makhul, li dir: "ومن ترك صلاة مكتوبة متعمدا," selwi ki kit enn salat faraz par espre, "فقد برئت منه الذمة." Alor, "فقد برئت منه ذمة الله." Alor, Allah Rabbul Alamin so responsabilite anleve de li. "ومن برئت منه ذمة الله فقد كفر." Selwi ki responsabilite Allah anleve de li, alor sa dimoun la, li fer koufr. Sa dimoun la, li vinn enn kafir. E koumsamem, kan nou get bann kalite ki Allah Rabbul Alamin li koze konsernan bann mounafik, bann ki deklar mousalman, me ki dan zot leker zot ena lipokrizi. Allah Rabbul Alamin kan koz konsernan kalite de bann munafik, li dir, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم." Bann munafik pe oule tronp Allah, zot anvi anbet Allah, e ki anverite se bann la mem ki pe et tronpe. "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Kan zot vinn diboute pou salat, zot vinn dibout an pares, "يراءون الناس." Kan zot pe vinn isi, zot pe vinn pou montre lizie dimoun, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." E zot napa mazinn Allah dan zot salat exsepte bien pe. Get bann munafik, ki kalite ti ena dan zot? Zot pa ti pe kapav absan depi masjid, zot pa ti pe kapav absan depi salat. Ki afer pe bizin vini? Zordi mousalman pe gagn sa kouraz pou ki li pa vinn masjid la mem. Ler namaz, li pas divan masjid, li ale. Li tann azan, li kontign res dan so lakaz malgre ki li res akote ar masjid. Li pe kas so por lor sime, pre ar masjid, tann azan. Konbien azan tande dan sa landrwa la? Kontign asize. Si bann munafik finn gagn sa kouraz la pou pa kapav asize, kontign asize, kan azan done, bizin vinn masjid. Ou, swadizan mousalman, ou kontign asize, ou pa vinn masjid la osi, al gete ou mem ki kalite mousalman ou ete dan konsiderasion Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith otantik, li dir, pena okenn salat ki pli lour lor bann munafik ki namaz Fajar e namaz Esha. Si zot ti kone ki rekonpans ena dan sa de salat la, zot ti pou vinn akonplir li, savedir sa de namaz la dan masjid, mem an marsan kat pat. Si ti ena pou mars kat pat pou vinn fer namaz Fajar avek namaz Esha, si vremem nou ti konpran valer sa de namaz la, nou ti pou fer li. Sertennman, mo ti pans pou ordonn muazzin pou donn ikamat, mo ordonn enn personn pou fer imamat, e answit mo pran enn laflam dife, e mo al bril lakaz de bann ki pa ankor sorti pou vinn masjid, pou vinn fer salat dan masjid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lanvi sa. Dan ler namaz, namaz fini koumanse, dimoun pa ankor vinn masjid, pe ankor res dan lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lanvi, li met enn dimoun fer imamat dan so plas, li pran laflam, li al met dife dan zot lakaz. E sa bann la pou vinn masjid sa, selman zot vinn enn tigit an retar. Mazinn bann ki pa pou vini la mem. Ki kalite lanbision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou ena pou fer pou zot? Pena dout ki tousala, li montre ki kantite degou nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ena pou bann ki napa vinn fer salat. Ibn Umar radiallahu anh, li dir, kan nou pa ti pe trouv enn personn dan Fajar oubien namaz Esha, nou ti pe gagn move panse lor li. Savedir nou pe pans ki sa enn munafik sa, pou ki li pa vinn namaz Fajar oubien namaz Esha, fode li enn munafik mem, pou ki li pa vinn fer namaz. Alor, mazine zordi, pa zis Fajar, Esha, tou namaz mem pa pe vini, me ki kalite panse nou bizin ena lor sa bann kalite mousalman la? Koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله." Selwi ki kit enn namaz Asar, tou so bann aksion vinn nil. Enn namaz Asar ou rate, tou ou aksion ki ou'nn fer dan ou lavi, bann bon aksion ki ou'nn fer, tou vinn nil. Sa enn namaz Asar, me bann ki pe rat sink lor sink par semenn, par mwa, ki zot sitiasion kot Allah subhanahu wa ta'ala? Koumsa mem dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله." Selwi ki li rat namaz Asar, koumsi li finn perdi so fami. Nek met ou dan enn sitiasion, ou sorti travay, ou vini, ou rant lakaz, tou dimoun inn mor. Ki rezon, kouma zot mor? Me ou trouv tou fami inn fini mor, inn kit ou, inn ale, enn sel kou. Ki kalite ou ti pou sagrin, ou ti pou trouv ou dan enn sitiasion anbarasan. Me zordi ou rat namaz Asar, ou rant lakaz, ou san traka, ou pena okenn sousi de seki finn arive. E dan bann lezot riwaya mansionn koumsi li'nn perdi so fami e so rises. Savedir tou inn detrir. Swa enn dife inn pran, oubien ninport ki'nn arive, tou finn detrir. Ou vinn divan ou lakaz, ou trouv tou inn detrir, tou rises, tou fami inn detrir. Ki kalite sitiasion sa? Nek mazine si vremem nou amenn iman lor parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin, li pe dir nou, si nou rat enn namaz Asar, nou leta li koumadir sa dimoun la. Kouma eski nou kapav kontign permet nou namaz asar traverse e nou ankor pe tourn ledo e nou pa fer namaz asar? Koumsamem, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li koz enn tipe pli dir, li dir, "إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر." Langazman ki ena ant nou avek bann kafir, se salat. Se diferans ki ena, kiksoz ki diferansie nou, mousalman, avek kafir, se namaz. Selwi ki kit li, selwi ki kit namaz, alor li fer koufr. Dan enn lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة." Sertennman, ant enn personn e shirk e koufr, shirk, koufr, bann pli gran pese ki Allah napa pardone, bann pese ki fer dimoun al brile eternelman dan dife lanfer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, ant enn personn avek shirk e koufr, ena labandon de salat, si li kit salat. Hadis trouv dan Sahih Muslim. Hadis otantik. Kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki kantite li grav kan enn dimoun li rat namaz, li kit namaz. Apre ki bann la ti pwagnard Omar radiallahu anhu, li dan enn leta kot li pou al zwenn Allah, li pre pou kit sa dunya la pou li ale. Dan sa leta la, li gagn konesans, li ti perdi konesans, kouma enn koup plis tan, so disan finn ale, li'nn perdi konesans, kan li regagn konesans, li dir sa parol la. Li dir, "ولا حق في الإسلام لمن ترك الصلاة." Li napa okenn drwa dan Lislam, selwi ki abandonn salat. Li pena okenn drwa dan Lislam, selwi ki abandonn salat. Ibn Mas'ud radiallahu anhu, li dir, "من لم يصل فلا دين له." Selwi ki abandonn salat, pena din pou li. Selwi ki abandonn salat, pena din pou li. Raporte par Mujahid, li dir, mo finn demann Jabir ibn Abdillah radiallahu anhu, ki kiksoz parmi bann aksion ki ti pe separ koufr de iman dan zot konsiderasion dan lepok di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam? Alor, li finn reponn, salat. Salat. Enn fwa ki dimoun kit salat, sa nou ti pe konsidere kom kafir. Le tabi'i Abdullah ibn Shaqiq, li dir, bann sahaba ridwanullah alayhim, bann sahaba de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa ti pe konsider okenn aksion ki kan abandonn li, li koufr, apar salat. Savedir tou aksion ki dimoun kite parmi bann ibadat, zot ti pe konsider li kafir. Me bann ki kit namaz, sannla bann sahaba ti pe konsider zot kom bann koufar, bann kafir. Sheikh Saad Ibn Nasir Ash-Shitri, li dir, tou bann savan, tou bann oulama dir ki deles salat, li enn krim ki pli grav ki krim de zina, e pli grav ki krim agres bann lavi, sa touy dimoun. Nou tou kone sa, zina gran pese, krim gran pese. Me tou bann oulama dakor lor la, ki selwi ki kit namaz, sa pese la, sa krim la, li pli grav ki zina oubien finn touy dimoun. E li pli grav ki tou bann pese apar shirk. Apar shirk, shirk sa se sa enn pli gran pese sa. Me, kone ki kit namaz, li osi li parmi sa bann gran pese ki pou fer boukou dimoun al brile dan dife lanfer. Allah Rabbul Alamin, kan li koz konsernan kalite de bann koufar dan Koran, Allah pe koz konsernan kalite ki ena dan kafir, pa dan mousalman, dan kafir, li dir, "فلا صدق ولا صلى." Bann la ni zot krwar dan seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene kom mesaz, e ni zot fer namaz. Sa se kalite de bann koufar. Zot pa krwar dan so mesaz, alor zot pa fer namaz. Alor kisannla ki pa fer namaz, se kafir. Twa mousalman, to kontign pa fer namaz? Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan kafir. Kalite ki ena dan zot, zot pa krwar zot. Twa to krwar, si vreman to krwar, kouma to kapav pa fer namaz? Bann la pa krwar, zot pa fer namaz. Twa to krwar, to kontign pa fer namaz? Me ki kalite krwar to krwar? "ولكن كذب وتولى", me zot demanti le mesaze e zot tourn ledo avek bann lalwa ki finn amene. Alor, si Tolstoy tourn ledo avek lalwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene, ki diferans pou ena ant twa avek bann la? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ويل يومئذ للمكذبين." Maler sa zour la, le jour du Qiyama, lor bann ki demanti bann mesaze, bann ki demanti bann mesaze. "وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون." E kan pou dir zot, fer roukou, sa fer namaz, لا يركعون, zot pa pou kapav fer roukou. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz konsernan bann ki retard namaz. Li dir, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Maler lor bann musalli. Sa bann ki fer namaz, sa. Pa bann ki pa vinn fer namaz ditou la. Pe koz bann ki vinn fer namaz. Me selman zot ena neglizans dan zot namaz. Sa zot retard li, zot fer li pli tar. Bazan lor tafsir de sa ayat la, nou trouv ki bann oulama, bann mufassir dir, savedir bann la zot retard namaz la. Zot fer li zot, selman zot retard li. Retard li, maler lor zot. Bann ki pa fer li. Net mazinn enn kou, bann ki retard li, maler lor zot. Allah ki pe koze la, pa mwa ki pe dir sa la. Allah Rabbul Alamin pe dir ou maler lor ou, o musalli, si ou zis retard namaz la dan so ler. Be sa bann ki pa musalli la mem, bann ki pa fer namaz la mem, be ki kalite maler pe atann zot le jour du Qiyama? Allah subhanahu wa ta'ala touzour, li dir konsernan bann ki napa fer namaz, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة." Bann mesaze, bann profet ki finn vini apre zot, bann zenerasion ki finn vini, alor, bann ki finn siksed bann mesaze la, zot finn deles salat. Se sa, enn maladi pa zis dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa. Sa se enn maladi dan tou pep, finn ena sa. Kan profet la finn ale, alor bann dimoun ki vini apre, zot koumans deles namaz. "واتبعوا الشهوات." E kan ou deles namaz, otomatikman, ou koumans swiv ou pasion. Lerla mem ki bann dimoun, zot trouv foutbol boukou pli interesan ki namaz. Kan foutbol pe zwe, kouma kapav kit foutbol pou vinn namaz? Kouma pou fer sa? Pa kapav. Leve pou vinn fer namaz, vinn fer fajar, sa difisil. Me leve pou get foutbol ninport ki ler, sa fasil. Extra fasil, mo konn plan mo ler. Mo al dormi enn tigit pli boner, mo kapav leve. Pou fer qiyam, 1 er tan edmi, 2 er tan, e sa difisil. Me asiz divan televizion, get foutbol, mem ena prolongasion, sa fasil. Vwala sitiasion bann mousalman kan zot deles namaz. Otomatik sa, kouma ou deles sa la, ou trap lot la, ou swiv ou pasion. Vwala. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn rezilta. Kan ou pe fer sa kalite aksion la, atansion, ou krwar ki ou pou korek lao. Allah dir, "فسوف يلقون غيا." Zour Qiyama, se dife lanfer ki pe atann zot. Zot pou al zwenn avek dife lanfer. Tou dimoun pe anvi gagn paradi. Tou dimoun anvi gagn Jannat. Ki sa mousalman ki pe viv lor sa later la, malgre ki li pe fer, li oule gagn lanfer la? Personn. Tou anvi gagn Jannat mem. To fer aksion ki amenn twa ver lanfer. Apre to oule gagn Jannat, aret reve. Aret reve, kas to somey. Pa les shaytan blok to lespri. Inn ariv ler pou to leve, to pran kont bann lalwa Allah ki kler. Pa dir pa finn rapel twa, le zour di Qiyama, tou sa bann mesaz ki finn gagne lor minbar, dan kozri, dan leson, oubien seki pe fer lor YouTube, oubien lor Facebook, tou sa la pou zwe kont twa. Enn mizilman pa gagn drwa pa dir pa ti kone. Ki mousalman ki pa kone ki bizin fer senk fwa namaz? Ena sa kalite mousalman la zordi zour? Alhamdulillah, dan nou pei, mo pa krwar ki mousalman napa kone sa. Tou mousalman kone. Pran ninport ki dimoun ki pli move ki ena, li kone selman ena namaz, senk fwa namaz pou fer. Kafir kone. Twa mousalman, to pa kone. Malgre sa, get sitiasion, pe swiv pasion, apre pe oule gagn Jannat, alor pena dout ki sa, se pa le vre semin. E dapre sharia, dapre lalwa Allah, enn dimoun ki pa fer namaz, si li pe viv dan enn leta islamik, Pa pe koz dan Moris, pa pe koz dan enn pei kafir, nou pe koz dan enn leta islamik. Ou al raport sa dimoun la, entel pa fer namaz. Lotorite kone entel pa fer namaz. Blok li. Si li kontign mintenir pa fer namaz, ou kone ki fer avek li? Touy li. Touy li kouma enn kafir. Sa se rezilta kan pa fer namaz. Me nou pa dan leta islamik. Si ti dan lepok Oumar radiallahu anhu la, enn pake so latet fini ale la. Me selman, nou dan enn pei kafir, kontign viv. Me selman, sitiasion la, si pa sanze pou oumem, lezour di Kiyama, si lor later pa'nn gagn li, kone ki kot Allah subhanahu wa ta'ala pou bizin pey sa rezilta de ou aksion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met sa lalwa la sever pou montre dimoun gravite kit li. Ena plizier bann oulama finn dir bann parol ki kler. Parmi Ibn Rajab, enn gran alim ki finn mor lane 795 Hijri, ki bien koni, li dir, "Qitalu tariki sala amrun mujma'un alayhi." Li dir, konbat, lager kont bann ki pa fer namaz, se enn kiksoz ki ena konsansis de bann oulama lor la. Tou oulama dakor sa. Pena enn alim ki pa dakor ki bann ki pa fer namaz bizin lager kont zot ziska touy zot. Alor sa se sitiasion ki ou pe met ou si ou pa pe fer namaz. Ou pe viv dan pei kafir, pa pe kapav lager kont ou, me get ou sitiasion ki ou ete. La si ou kontign pa fer namaz, alor ki kalite mousalman ou, ki kalite mousalman ou ete? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann rev ki li finn fer, e rev de bann profet se wahi, li finn trouv enn dimoun, bann la finn met li alonze, enn lot dimoun pran enn gro ros, pil sa lor so latet. Answit sa ros la, li roule, li ale. Li al pran ros la, li vini, antretan, latet retourn normal. Li repran sa ros la, li repil lor sa latet la. E sa ros la reroule ale. Li repran sa ros la, li revini, latet retourn normal. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dimande konsernan sa personn ki ti alonze dan sa sitiasion la. Alor, bann la dir, kanta premie personn ki ou finn trouv li, ki so latet ti pe kraze avek ros, se enn personn ki ti pe pran Koran, e li pa ti pe aksepte li, e li ti pe dormi ler salat faraz. Dormi dan ler namaz. Kan ou dormi dan ler namaz, met ou dormi dan kabar. Me selman pa enn dormi ki ou repoze, enn dormi avek pinision. Alor, la osi, si ou kontign dormi, avan ou al dormi, mazinn sa hadis la, mazinn sa gro ros la pe tom lor ou latet. Samem pou sifi pou gramatin, ou fini leve trankil, ou vinn fer ou namaz fajar, afin ki ou pa merit enn pinision parey, ki Allah Rabbul Alamin, li protez nou tou depi bann pinision parey. Koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala, li montre, lezour di Kiyama, kan pou invit bann dimoun pou fer sizda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me kouma enn dimoun ki lor later pa finn fer sizda, li pou fer sizda? Allah Rabbul Alamin dir, "Yawma yukshafu an saqin wa yud'awna ila sujud, fala yastati'un." Zour ki Allah Rabbul Alamin pou dekouver so sak, sa le devan de so lazam, e pou apel bann la fer sizda, bann la pa pou kapav fer sizda. Si lor later, ou pa abitie ou dan sa ibadat la, lezour di Kiyama, ou napa pou kapav fer sizda. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala donn rezon. Li dir, "Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah." Alor, zot lizie pou abese e limiliasion pou kouver zot, savedir dan sitiasion la, zot tou pe kapav fer sizda, li pa pe kapav, imiliasion pran li, li kone pinision ki pe atann li. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qad kanu yud'awna ila sujudi wa hum salimun." Savedir dan dunya, ti pe apel li, ti pe apel bann la pou fer sizda. Pandan ki zot ti sin e sof, me selman zot pa ti vinn fer sizda. Kan pa'nn vinn fer sizda lor later, vwala rezilta, dan axirat, napa pou kapav fer sizda pou Allah. Alor, ou gete ou, eski ou pou kontigne dormi dan ler namaz? Ou pou kontigne dan bann ler namaz, pas divan masjid, kas enn ti poz, oubien res asize dan lakaz? Ou gete, ou swazire ou, me selman se pa enn bon semin pou ki nou swazire. Ki Allah Rabbul Alamin li gid nou tou, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li fer nou tou vinn regilie dan salat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi, amma ba'd. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki raporte par Abdullah ibn Amr, li dir, enn zour, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan salat. E li finn dir, selwi ki prezerv so salat, lezour di Qiyama, sa salat la pou vinn enn limier pou li, e osi enn prev e enn delivrans kont dife lanfer. Namaz mem ase pou separ li, pou delivre li, savedir anpes li brile dan dife lanfer. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pa prezerv so salat, savedir li pa tini ferm lor sink fwa salat par zour, li pa pou ena ni enn limier, savedir pa pou ena okenn lalimier, lezour di Qiyama, nwar partou, li dan nwarte, ni enn delivrans, savedir li pa pou et sove depi dife lanfer, savedir lanfer pe atann li, e ni enn prev ki pou kapav dibout pou li, e lezour di Qiyama, li pou ansam avek Qaroun, avek Firaoun, avek Haman e Ubay ibn Khalaf, bann tiran, bann ki finn viv lor later kom bann sef kafir. Sa bann la pou sa dimoun la so konpagnon lezour di Qiyama. Kan li get par isi, li trouv Faraon, li trouv Qaroun, li trouv bann figir kouma Haman, Ubay bin Khalaf. Pena dout ki sa dimoun la, kan li get sa sitiasion la, limem li fini kone ki problem. Nou tou nou kone. Enn dimoun kouma Faraon, lezour di Qiyama, ki pe atann li? Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou fer avek li? Be ou pe lev ansam avek li. Avek sa kalite dimoun la ou pe leve lezour di Qiyama, ou pou kontan, ou mem pa pou kontan, ou pou rod sove, pa pou kapav ale. Okenn plas pa pou kapav sove sa zour la. Alor pou ki ou pa trouv sa bann la ou konpagnon lezour di Qiyama, fer ou namaz trankil. Regilie dan ou namaz, dimann pardon avek Allah. Allah Rabbul Alamin, li pardonn tou bann pese ki ou'nn fer. Si azordi la ou desid pou fer tawba, retourn ver Allah, tini ferm lor ou salat, Allah pou pardonn ou tou seki ou'nn fer par deryer. Tou. Sa se pitie ki Allah Rabbul Alamin ena pou nou. Alor retourn ver Allah le pli vit e napa fer bann neglizans ki sa kapav kout ou bien ser lezour di Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala, li montre bann dialog ki pou ena, bann abitan Jannat pou poz kestion, bann dimoun, zot dir, "Ma salakakum fi saqar?" Ki kiksoz ki finn fer zot zordi al brile dan Saqar? Premie repons ki zot done, zot dir, "Qalu lam naku minal musallin." Nou pa ti parmi bann ki fer namaz. Get sa problem lor nou la zordi, nou pa ti parmi bann ki fer namaz. Ou anvi vinn sa personn la lezour di Qiyama ki bann abitan Jannat pe poz ou kestion, kifer to laba zordi? To dir, "Ayo, pa ti pe fer namaz." To anvi vinn sa kalite sitiasion la? Fer to namaz trankil, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala gagn pitie pou nou, e Allah Rabbul Alamin, li met nou dan so Jannah. Koumsa mem, lezour di Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala sitan kontan nou, donn nou enn lexame, donn nou tiyo ki pou sorti dan lexame tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, premie kiksoz konsernan lekel Allah pou pran kont avek enn esklav lezour di Qiyama, parmi so bann aksion, se so salat. Allah pou poz ou kestion konsernan namaz mem premie. Si so salat finn et an bon eta, savedir so sink fwa namaz prezan, tou so namaz korek, li fer so zefor, li konsantre, pa zis vini Allahu Akbar, Assalamu alaikum, mo ti dan namaz, li pa kone si ti dan namaz. Non, konsantre dan ou namaz, fer ou namaz bien, aprann kouma fer namaz la tou, sertennman, li pou gagn lareisit e lesikse. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou namaz, sa mem lakle la sa, ou pase ladan, ou pas partou. Me si so salat finn et an move eta, namaz la pa ti korek, korek, ti pe absan, absan, sertennman li pou desi e li pou dan lapert. Dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, premie kiksoz konsernan lekel Allah pou pran kont avek enn esklav lezour di Qiyama, se salat. Si so salat finn et an bon eta, tou so leres aksion pou an bon eta. Si ou pase dan namaz, ou pas dan tou. Ou pas dan roza, ou pas dan sadaqa, ou pas dan haj, ou pas dan tou. Me si so salat finn et an move eta, dan namaz mem li fer, tou so leres aksion pou an move eta. Atansion, krwar ki mwa, zame mo'nn rat roza. Selman tou namaz mo ti pe rate. La Ramzan pe vini, nou zwenn dwa ki Allah Rabbul Alamin fer nou zwenn avek Ramadan e profite avek li. Ena boukou dimoun pe dir, "Wi, la Ramzan vini, mo met serye." Ramzan ki to met serye, aster la met serye. Atansion, avan Ramzan vini, to'nn fini ale. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler. Si to namaz bon, lerla ki tou pou aksepte. Si to namaz mem pa bon, be bann lezot la osi kapav pa aksepte kot Allah. Be lerla ki pou arive? Alor, le pli vit, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou tou, pou ki nou pa fer neglizans dan okenn de nou bann namaz. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn tou nou bann frer, nou bann ser ki ena mankman dan zot namaz. E ki Allah subhanahu wa ta'ala ed zot pou ki zot regilie dan zot salat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed bann zom pou ki zot vinn masjid. Li malere, avek pretex Covid touzour, bann zom pe kapav al partou. Li kapav al travay, li kapav al laboutik, sipermarse, bazar, al zwe foutbol, al fer tou. Sel plas ki li pa pe kapav, li pe gagn extra per pou li vini. Kot sa? Masjid. Kifer? Covid. Kan li al dan bis, li pa gagn traka Covid. Partou kot li ale, li pa gagn traka Covid. Zis dan masjid, sel plas kouma rantre. Covid pe atake la, hein? Be sa, Shaitan pe zwe avek nou. Alor, inn ariv ler bann zom, pou ki nou pran kont sa bann lalwa de Lislam. Atraver samem, Shaitan fer ou res lwin depi masjid, Shaitan fer ou res lwin depi salat, dousman, dousman, lerla mem ki ou trouv ou parmi bann ki pa pe fer namaz. Ki Allah Rabbul Alamin li ed nou tou pou ki nou fer namaz kouma bizin, e ki Allah Rabbul Alamin aksepte sa de nou, e ki le zour di Qiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala pardonn nou e li met nou dan so Jannah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.